Marandu porã, San Marco omombe'uháicha. Mba'éichapa, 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 péina kóina na'ãme ajúma hína. Aguerúma ñandéve ñande programami, pende programa enteroveitéva pehenduséva hérava hína Ka'ay ha Toralo hermano-kuéra. Ñane angirũ Pastor Emilio Vázquez táva Coronel Bogado departamento de Itapúa. Centro de Remanente Fe y Adoración ha ave congregación Betel roñeuni hína ikatu hag̃uáicha romog̃uahẽ peẽme ko programami. Ápe de la mano avei de nuestro gran amigo y hermano pastor Sergio David oĩ hína ápe en control de control-pe mba'apo hy'ái chororo ojapo ñande video'i techa'angamýi ikatu hag̃uáicha pejepoi omamoite YouTube petopa upépe ha peikũmbýma hína ryke'y. Mba'éichapa enterovetévape mba'éichapa hína na'ãme péina Ja roime jeýva penendie ha rojapetéma pende apére peteĩ abrazo rompe espalda mbarete kakuaa porã ryke'ykuéra. Edición número 796 de Ka'ay ha Tora. 796 vaya jaque 800 jaque 800. Péicha hína ryke'ykuéra ha'éma peẽme Centro, Congregación Centro Remanente Fe y Adoración Oĩva hína táva Coronel Bogado péva Ciudad del Este-pe, Personería Jurídica 8045, péva ha'éina ore congregación-mi, rojepoía ko Paraguáipe hína ikatu hag̃uáicha romosarambi péva ko tembiapo. Roime penendie hína ryke'y ápe Coronel Bogado-pe, ore visitase omog̃uarã ha pejapose omog̃uarã pende visita avei Ciudad del Este-pe, ñaime ñane congregación upépe ikatúma ñañemoĩ jekupytýpe ñemongetápe, pejapi la vuelta upe otro lado ha ja pejotopáma hína. Con los hermanos de Centro de Remanente Fe y Adoración de Ciudad del Este, upépe oĩ ñane congregación central oĩta, péicha hína jaha hese katu jejo'o pe ryke'ykuéra. Ja mbohováima jaha tapichakuéra ojapíakue ñande ápe ñeporandu'ikuérape jahaipaitémagui iñeporandukuéra. Oĩ ñeporandu ja moñe'ẽta hína ápe ñane este día ñande programa-pe. Oĩ ñeporandu katu ñamoñe'ẽmo'ãi chupekuéra, ja jarahakapaitéma chupekuéra la irresultado'ikuéra, irrespuesta orekopaitéma hikuái hína. Péicha hína oĩ ave tapicha ojepoíva ou he'i he'i oikeséva grupo-pe ha mba'e ostudia hag̃ua, oñembokatupyry hag̃ua según la exégesis hebrea. Eh, sí, igual, sí, a la pina. Acá no hay, avengo ndaipói No se lleva en cuenta si es religión. Péva la ndaipotái. Religión ha jerarquía rango umi ápe ndajerahái en cuenta ápe oestudiase oike oestudia. Pero sí se respeta los llamados, claro. Pero no es que es solo para pastor o solo para líderes y esto que aquello. No, no, no. El grupo Inyección de Esperanza péva oĩ enterovete oaprendese g̃uarã la Sagrada Escritura Ha oikuaaseve, oprofundisaseve, ojepoiseve huguaotove hína, ojatypekaseve ha según la exégesis hebrea-pe. Taha'e pastor, taha'e lídere, taha'e pa'i, taha'e papa, lo que venga. Ápe ndajerahái en cuenta la religión ha ndaha'éi solamente para icargo yvate, para todo aquel hermano, hermanito, cualquier ciudadano ohendu ko programa ha nohói una iglesia moõvete. Péro ointeresa chupe ikatu oike avei oaprende hag̃ua ryke'y. Y dónde queda la iglesia de la congregación pe angete ja'e va'ekue Ciudad del Este-va, kilómetro nueve y medio del centro, Monday era el lugar. Pépe la congregación central oĩve. Bueno, ahí los cultos están teniendo ahora los sábados a partir de las 18:30 horas, hermano querido. Pe visitase g̃uarã entonces a los hermanos de hacia ahí por otro lado ohendu hína Ka'ay ha Torano, a lo mejor ovisitase, ohenduse, ojapysakase péva, si preguntan si acá también se enseña. Sí, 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 están en la exégesis hebrea. Ahí está a cargo del pastor Timoteo Morínigo y pastor Javier Morínigo ita'ýra. Eso ya ellos están enseñando, ya ahí aprendiendo, enseñando, lo estudian mbarete y todos los líderes también. Completo las líderes que están ahí ya están alineados, estudiando ya con la exégesis hebrea. Katu peñecontacta hína, peñambohasáta peẽme la número umi ág̃a pene interesamírõ, pevisitaség̃o la ore congregación amo Ciudad del Este. Peimérõ Apolao ha pene interesárõ pe estudiasérõ péva ápe aime che, Ciudad de Coronel Bogado-pe, departamento Itapúa. Más 595 985 162 975-pe. Upépe ja pejapetéma chupe la Ani pejapetéva pende teléfono yvýre. Pejapetéva chupe la llamada hína jejotopáma hína ryke'y. Ápe oĩ peteĩ Ñecontactamos ahí peteĩ. San Comi Damián, vio. Maimínare. Calle 6, San Come. Saluda a todos los sancomeños. Ahí acuerdo copa ahí la música ahí. Y polka pao ahí, güey, güey, güey. Bueno, saludo cordial a todos los sancomeños. A ver, zona Itapúa, entonces. Bueno, a la unión de los sancomeños y ikatu oñemboja por lado y na investiga, ve, oime pepe esa moío y después de eso, y te vaina ñande ko Facebook ha YouTube y na Pastor Sergio lo está o revisa y na bebé. Bueno, cualquier cosa me contacta, a ver. Ha pehórõ peme omo San Lorenzo, ijere jerére hína pépe oĩ hína pe Pastor Sergio. Congregación Betel San Lorenzo. Ha. Na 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 pe pe na pende escapatoria isa, pehoha odu. Oñetéma ambohasa peve la pende datitomi pejyure va'ekue entonces. Bueno, eh Sí, ese, mi querido oyente, exactamente, está en Estudio Bíblico en Guaraní, upéva ha'e la ore página, el que compartí en Facebook, he'i. Sí, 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 sí. Ahupi kuri Facebook porque oñeprendénte che la lamparita'i kuri ha'éta hupimínava. A lo mejor ág̃a lo mitã ndopillái kuri ha kóa péa rupi lo mitã opilláta. Jareko las líneas jaenviáta meme la directo peike hag̃ua guéve. Atopáma ahí, ikatu ra'e upéicha, sí. No, jarekopaitéva la comodidad. Bueno, ese es, ese es el logo del programa Ka'ay ha Torá, de ahí de YouTube. Upéva ha'e hína pe Facebook-pe ahupi va'ekue. Estudio Bíblico en Guaraní dice he'i. Sí, ese es. Upéva osẽ arã peẽme la pemoĩ ove Ka'ay ha Torá Estudio Bíblico en Guaraní. O sea, upéva peheka, upéva pe logo'i, upépe peike. Perekopaitéma la estudio. Oĩete un saludo cordial los amigos y seguidores de Facebook. Sí, añepyrũ hína mba'épe, che ndajapurái. Ág̃a ndeko ja jarekopáta hína hermano querido, ani pejepy'apýti. La ñande programa en vivo avei. Bueno. Eh, jahechami moõipe jajopýta chupe. Así, tenemos línea Tigo, línea personal, oĩtava educación g̃uarã la pene ñepytyvõ'imi, ofrenditami. Línea Tigo pejepoiséramo g̃uarã pe educación g̃uarã la giro jareko 0985 68 98 24, billetera Tigo giro Tigo vea. Ha jareko billetera personal para giro personal 0985 162 975, billetera Wally 0985 162 975, billetera Bueno, jareko Western Union, péicha jaha hese. A los queridos oyentes del Chaco, Maimina será, a los chaqueñitos. Oĩ ñane así, ya hetaite jag̃uahẽse va'ekue. Wilfrido, oĩta Wilfrido, napépe oho mande peteĩ abrazo'i será. Eso es. Moite saco mboypýre. Týe ese tata hína. Y de Franco potaite hína ou hag̃ua ápe ñande valle otro lado hína, eh. Sancomeño hína pépe. Eso es, fuerza chupe g̃uarã entonces. Ja'e ja. Vale, ñane preguntamína, ¿por qué los discípulos dudaron acerca del Mesías siendo que ya habían visto muchos milagros? He'i. No, no reconocéi chupe. El tema es que no le reconocen, cuando él le la contexto, ha'ekuéra no, no, la oikuaárõ chupe ko ndodudamo'ãi. Oñemondýi, dudaron, ere, ere, pero ijetu'uíta oiko, che hermano querido, la pyhare ko hína péva la tema, eñemoĩmína la hacete la película he'íko kurepi. Ha eñeimagina nde pytũ oúti tormenta, ivai la porte ne'ĩra la peteĩ canoa-pe hína pe y mbytépe che compañero ha overavera jepi apenas ehecha hína pe pe overa rupínte la ehecha hína la mba'épa la nde jerére ohecha hína ehecha peteĩ jao morotĩ ou hína la y ári la pinta. Ejo'oséta ko la ne canoa ike hag̃ua yvyguýpe. Péva mba'e hína pe chupe más o menos péva ko la oiko hague. No es que estaba dudando, ellos estaban. Una cosa es el miedo, ha otra cosa es la poca fe. Algo, la kyhyjéko es normal, va otro sistema de alarma oĩ ñande jarekóva, ndaipóri he'i hese ndakyhyjéi. De todos tenemos algo a que temer, entero jarekóva, jepe el más feroz guerrero paraguayo, ha'e amo ka'aguýpe, na'ápe a los chaqueñitos, a los chaqueños, a los hermanos chaqueños de Wilfrido umía. Ha oime ikatuete hína mba'épa ikyhyjéta upéva, jaguarete umi ahí. Vaiko, guaina ikyhyjéi mba'e la ikyhyjevéta he'íva. Bueno, todos tenemos un temor, cha. No. Añeimagina ñemoĩntena la ilugarkuéra, pero hay que leer con el contexto. 46 oñepyrũ. Ha'éko el Mesías ko he'i chupe, Marcos capítulo 6 verso 46. Bueno, oĩma, ja tranquilopa, che verso 45. Pejupi atu la barco-pe ha barquito. Mm. Ha peho atu amo táva Betsaida-pe ha anga amo otro orilla oto. Che apytáta ajedespedimimi ápe lo mitãgui ha oraimíta ha ág̃a péi jajotopáta amo. Oiméne ha'ekuéra opensa la el Mesías outaha alguien-ndi ra'e o si no outaha pe yvýipi ha porque tampoco dice que, que hay otra embarcación ahí. A lo mejor ha'ekuéra la idiscípulo he'i, bueno, péango oiméne ko'ẽrõ oúta ñande o si no oúta hína ko pyhare umi hénte. O si no ko'ẽmba riéma nde, el viaje no se hacía de noche, o sea. Hay que llevar en cuenta también. Ko'ág̃a ko sí, porque ya hay todos los medios, pero yma, ni nde po ndehechái. Mm. Aunque yma che valle oĩ yma la oviaja la pyharekue, che, a la nda'ilúi la ibicicleta, eguatamína, che. Pika po'íre, che. Oikuaapa voi por lo mitã la hape. Más que péicha ojapo oúvo hína upépe nde eikuaapa voi la nde lado. A la derecha ha orillaitépe oñemoĩ porque ne ha la ka'aju ári oúva tu ehendu voi he'ína pe ka'aju ou he otrota ou oína he si no ikane'õ lento ou oína he he'i le ka'aju o si no ehecha la ipucho obrilla he che resáicha hendy'i ou oína la ipucho upéva umícha la yma la Pyharekuévo ka'aju ári la ojeviajave. Oĩ va'ekue uno o dos tipo oivi la la che valle otro lado la bicicleta pyharekuéicha ndailúi che papa. Eguatamína ecalcula Maciel va'e ijapellido peteĩ ha otro che og̃uahẽko la otro ijapellido kuri Helman kuéramaicha. Bueno. Ellos eran los que, uno de los dos mante oĩ la pyharekue la bicicleta-pe ha upéva la oikuaa voi lo mitã hína a veces o aikotevẽ alguna cosa esẽ la almacén-pe che la último último jejopýintema la almacén hína ha'erasy lo mitã aikotevẽ heñói heñói yma la ha ehórõ hína la almacén-pe la pyharekue che ndaipóri linterna péicha. Ha upéva la eikuaa hína, uno de los dos oiméva la bicicletero, si es que nde laoitépe oĩ nde nde eho va'erã pues ha ehendu la he'i ou hína upéva ejapysaka ndahendúi la ka'aju pyapu, entonces pyryapu, entonces upéva bicicleta. Ha la oĩcha la bicicleta ilu mba'érõ katu lo oĩta novedoso oĩ upéva. Pa mombyrýgui ehendu rrrr he'i ou hína upévape mba'éicha tio héra pastor pe orekóva pe bicicleta pe tanque'ípe irruédare ojapóva electricidad. Upéva hyapu rrrr he'i ou hína upéva bicicleta. Ha hendy oĩ la ohendy porã dínamo. Umíakuéra nemandu'ái opoe ni tiempo Hércules bicicleta umía. Paloma. De barro. Era tiempo aquello allá. Bueno, entonces, pero ko'ápe ndaipóri bicicleta, ndaipóri ka'aju hína, ave barquito-pe. Ýre jey hi'ári che, otormenta jey voi hi'ári. Ndaipóri, piko ejepoíta. Eh, pa pechaháinte ohecha la bulto ou hína allá. Y probablemente ellos pensaron upéva la ha'éva peẽme, probablemente el Mesías, oiméne he'i ha'ekuéra, bueno, oiméne ko el Mesías ko'ẽrõ mba'e oúta hína porque la pyharekuépe mba'éicha oviaháta. Al caer la tarde la barca estaba en medio del mar y el, el Mesías se quedó en tierra. Pyta ha'e, ya ka'aruete, caer la tarde, acá me preguntan, no, tarde en el, en el lenguaje hebraico, mi querido oyente, ya sería kuarahy oikéoma. Mm. Ñandénteko la ka'aru aháta he'i, va karupa rie hína. Katu la una, la dos, la tres, la cuatro, la cinco de la tarde. Ha ka'aru pytũ ja'e, upéicha tu ja jaepilláma. Pero ka'aru, kuarahy oike mboguépe la ka'aru hína. Héẽ. Ha ka'aruete. Héẽ. Upéva ja oikéma kuarahy. Ka'aru pytũ, pya'e tuja ñepytũ pytũma che compañero, upépe ja heẽ. Ha pyhare atu jaepillamo. Pero ellos acá tarde es a la puesta del sol ya salió. Ha pépe. Entonces oúma hikuái ja. Ha pépe oho el 46-pe, sí, el Mesías ojapo di oración. Importante la oración, che hermano, la, la búsqueda, la intimidad con el Padre, tratar las cosas con el Padre, orar por nosotros, por nuestra familia, orar por los miembros, orar, orar por los que escuchan el programa. Mira, che ajapopaite, Facebook peguáre, grupo peguáre, eh, por los hermanos de la congregación, los estudiantes, nah, hetaiterei la motivo jaora hag̃ua jareko. Oĩ ápe jareko ñande lista de oraciones ijapo GPS vigilia, oĩ día de ayuno, péva ko cajita'ípe oĩ oĩna ápe la peticiones kuéra jareko avei. Ahora ahí los hermanos che ayuda'imimía con su ofrenda-re, arekoiti lista'i ápe aora hag̃ua hesekuéra. Agradecese che de alguna forma chupekuéra. Bueno, entonces la oración es elemental, el Mesías siempre lo hacía. Bueno, eh, sí, oiko peteĩ contracorriente la oñerrema allá. Sí, la contracorriente del viento allá. Yvytu contraitéve. Ha claro, a la yvytu oipeju nde eho norte gotyo. Allá, te va hacia el norte. Ha nde ndepeju oipejúrõ sur piko nemyaña upépe. Héẽ. Ha nde eho norte gotyo ha norte-gui ou la yvytu la hendýva. Ha péicha lénto hína. Jetu'u remar ndaipóri motor upépe. Ha péicha orrepresenta ñande el mar allá las naciones, ha la contracorriente. Todas las negatividades contra la palabra, las actividades pecaminosas del mundo, ha ñande umía umía cóntrape jaha hína, falsa doctrina, mala enseñanza, malas interpretaciones, versículo adulterado, heta la contracorriente jareko allá Pastor Sergio, heta mba'e oĩ jareko ñane contra. Pero hay que ir, hay que ir, hay que remar, no hay que asustarnos de esas cosas. Nañanemokangýi umía. De alguna forma jareko intercede ñanderehe el Mesías ahí. Ese sería el mensajito allá. Se fatigaban remando he'i. Kane'õ rema mba'éta yvytu kóntra che compañero. Nde, nde piko nde rekóipa pe, peẽ pio pendejearráima la tormenta ýre ndivárõ ijetu'úva. Pe ahendy ha ogue che aikuaa porã ogue che, che orejearra gueteri che primo ndi roho ropesca. Tiempo porã Oikótante oĩngo ropescáta hína kuri ha rotopami peteĩ la canoa ramoite lo mitã oheja upépe ja la ijára ja ohóma ja. Ha ndoipói la remo. Ñañengatu la remo py. Ha entonces mba'épa ore diligencia ore machete'i porã oĩ. Roheka pe takuára, takuára puku ha upéva rojapo la robota hag̃ua roñemaña hag̃ua péicha pe orilla orilla roikóta. Ha umi upéva aja opu'ã la tiempo ra'e pe ka'aguy orilla roĩ aja ndohechái ore. Ojepoi la ore canoa rovy'a, obotáva romoinge la ore la mene la takuára mene ipuku la cuatro cinco metros mba'e. Ha upéva che oho huguápe pe dos metros, tres metros lento voi oike oñemaña hína pe orilla-pe hína. Amoite va río Andaikuepaso, Andaikue ave lo hay zona de San Cosme umi agua oikuaáta umi. Eh, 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 upe tiempo-pe Aguapey mboypýri, syry. De bárbaro. Ha peichaháinte había sido ore akãraku ra'e ha roho rohóina upéi rohecha la de golpe nemopu'ã la ñepytũmbaite umatu la yvytu oremyaña la canal gotyo ha mba'éicha piko la ndorohupytyvéima la plan la takuára vai la porte che komaña. Pe hendy peve ehecha Nde py nde pópe lealmente ejo'ose pe canoa ekaña ho'a che pe rayo pe mbokaja umi mbokaja pirukue umi orilla oĩva hína pe ojarrapa pe ývape palmera umi mbokaja si pindo entre mbokaja rakãngue umi umíare ho'a la rayo ifomalete opupu umi y umíva. No, desesperante es. No, yo le comprendo a estos discípulos acá. Reína, los pescadores ohendu hína. Ojarráma va'ekue chupe umi oikuaáta hína ohendu ko'ã programa. No es fácil. Ha upépe oponguare de día hína iñepytũmba ja ivaíma oĩ la porte. Pejúti yvytu ro'y ha bárbaro. Socorro ojerure lo mitã upépe. Ha rotopáti ikamalote apenas roñaprende upévare ha epyta upépe eaguanta. Oiko oikóva. Epoi la camalote si ojehapo'o la ne camalote ja ehóma. Héẽ, ha ndaipukúi menos mal peteĩ ne huguái relénto mba'e pe tormenta. Buu, socorro che. Ijetu'u che, ropyta peteĩ camalote ropa'ã upépe rojesujeta hese, oikepaite pende póre ahí pe camalote ko pe hatĩ'imba. Héẽ, hakua'ipaite upéva ha'ete peteĩ hague'ipápe ojéva oikepaite vyrorei upéva. Ndehóigui amo, bueno, nde raha pe canal-pe ja ehóma. Otumba nde canoa'i upe mba'e japóta che. Había sido upéva oimo'ã la oheja lo mitã upépe la canoa apúrope ra'e ore ndopillái ka'aguýre roju. Y bueno, para es una experiencia nomás para contarle de que no es nada fácil lo que estaban pasando ahí los discípulos. Ha ha'éta peẽme jakyhyje che compañero, upépe heta mba'éma epensa. Upépe, upépe ja la miedo umi aréta ndaipóri he'íva ndachekyhyjéigui. Peñemoĩmíntena ilugarpe he'i. Lo que pasó esta experiencia. Entonces, ha upépe ko ha'ese peẽme la ipohýi pe pe canoa ndaikatúi roñeha'ã la ore bota ore takuárape ha ndohói voi moõve. Romaña roñemaña hese oho ni un metro'i ou ikupe oho péicha oĩ apéna ore kane'õite. Ore po ore py ore jyvápe roñeha'ã rorrema ha roñaprende peteĩ camalote ropyta upépe. Ha péro osẽ hag̃ua upéi camalote camalote rojetira roho la ore rohupyty pe jy la plan ohupyty hag̃ua ore la ore takuára imete roho. Así fue la historia. Bueno, pero es muy cansador no ñande jukaite. Contracorriente. Ha upéicha ñande ko'ág̃a ñaĩna, a veces ñande nañañandúi. Che a veces hermano querido, ko'ẽ che ya a veces añepyrũmo'ãi vigilia a las 3 de la mañana. A veces las 4. Upe jaha reíma hese. Ya ahorapa añepyrũma arreparti la estudiokuéra, arrespondéma pregunta. Ya upe aja ápe la patrona opreparáma la ka'aymi rojopýma chupe, ya arrespondéma, apreparáma más estudio. Aháma hese todos los días. Oĩma ojeruréva oración, oĩma katu hasýva, oĩma péva amóva, ohasa la día, jagrava ñane programa. Og̃uahẽ pe pyhare ha ndéi, ha'ete voi pe nde rete umíva ososopa. Ha mba'e la mba'e la ijapóva, ndaháingo che ajapo trabajo pohýi, pero el el la nadar en contra espiritualmente contra todo esta corriente de de mal, de injusticia, de falsa doctrina, de ayudar a los hermanos que nambre ijetu'u, o sea, no es fácil. No es fácil la vida de los pastores, no es fácil la vida de los que enseñan, no oreko la iparte ñanemokane'õha péva, pero gracias al Padre ome'ẽ ñande la fuerza jaha jarrema hína. El Mesías oĩ ñanendie ha ñande ayudáta en la tormenta. Che ndaikuaái mba'éva la pende tormenta, mba'éva katu la pende pende situación la pende pehasa hína. Como una tormenta ojevolea vaipa pene contra pepa la cosa oĩ. Bueno, hay que creer, hay que confiar. Existe el Mesías, está intercediendo con nosotros. Existe el Padre, oexisti la ipoder, oexisti la imborayhu, oexisti la imisericordia. Oimérõ jakomete un falta, un pecado-i, upéipi ñañearrepenti lo mitã, jajevure perdón al Todopoderoso. Péva ko che ajapo kuri, aviola la nde léi kuri, nde mandamiento pengo he'i ani emonda, che kuri amonda, upéve ko he'i kuri ani añe'ẽmbarei, che añe'ẽ rei, ani nde japu, che che japu, ndaikuaái che mba'e la nde pecado, pero es el tiempo de de ojevoleapa pene cóntrape la tormenta ha ne tumbasépe hína eñemoĩ porã con el Padre. Eñamansa porã nde moĩ, eñentrega porã nde moĩ, porque nde rekói oĩ nde otra alternativa ndaipói ne pytyvõ otra forma. Lo espiritual imbarete, o sea, es, es fuerte la lucha espiritual, Más todavía la nde renunciaséirõ la nde rekove ky'a jare, lleno de pecado, ne ñemoĩporãséirõ ñande Ru ni ndesegiséirõ chupe, péva nde trosáta. A lo largo neaguantamo'ãi, neremapukumo'ãi che compañero. Mboýta oho a pique. Eh? Es porque es un tiempo donde por algo og̃uahẽ ndéve ko'ã nde ikatu hag̃uáicha erreflexiona, ikatu hag̃uáicha errevisa moõpa la nde, moõpa la nde canoa ikua, moõpa la oalta emboty, ha que oikepa la y oúma la tormenta ha eh, moõ la nde vida oĩ oreko fracaso, mba'éape efracasa, eh, mándi efracasa, mba'épa ofalta ejapo, mba'épepa emehora arã, mba'e pecado-pa eheja, mba'e debilidad-pa eheja arã, eñearrepentíma arã nde ejaposéi ko'ág̃a ha'e la momento. Todo tiene un porqué hína pe. Ha upépe el Mesías ointercedéta nderehe. Ahí vemos que el Mesías viene ou, oiko sobrenaturalmente ou ha'e. Ndoúi hína yruguáre chupekuéra o sino otro canoa-pe oguata y ape ári ou. Una forma sobrenatural ou la ayuda, la socorro, la auxilio og̃uahẽ chupekuéra ha'ekuéra ojelibera hag̃ua. Hay una forma sobrenatural A partir de que nde ejyure auxilio y socorro, ekonfesa la nde pecado, oĩ la en forma sobrenatural a través del Mesías, a través del Mesías oúta ndéve la auxilio, la socorro. Ha'e ointercedéta nderehe porque ha'e la mediador único jarekóva. Ha el Padre ojapóta la obra ha oúta hína. Oúta sobre el mar, oúta sobre el mar de tu problema, sobre el mar de tu dificultades, sobre el mar de tu, de, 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 de todo lo que viene en tu contra, de lo que está y no te favorece en nada. Upéva ári ou la respuesta hína. El Padre oruka hína, pero confianza, obediencia, mi querido oyente. ¿Eh? Renuncia al pecado, arrepiéntete y sé valiente. Renuncia a tu falta, a tu pecado. Vuélvete al Padre Todopoderoso. Confiesa tu pecado, abandona tu pecado. El socorro viene, la ayuda viene. El Mesías no descansa, todavía intercede. El Padre tiene poder suficiente para seguir enviando lo sobrenatural sobre tu problema y para solucionar tus problemas. Fuerza, bendiciones, hermano. Pero nde, Eh, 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 mba'eichaitépa ja eh, og̃uahẽ el Mesías chupekuéra ojepoi chupekuéra pe y apére oúneva. Así que lo sobrenatural, véa hína la mensaje ou ñande ahí, eh, de parte del Mesías. Cuarta vigilia de la noche. Katu primera oración, primer pedido de socorro, no, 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 no pasa nada. Eh. Primer día de oración ndoikói nde mba'eve. Segundo día-pe upéicha jey aníke nekane'õ. Tercero-pe-ma ndaipóri mba'eve, ápe he'i cuarta vigilia-pe og̃uahẽ sapy'a. Eh. Es decir, voi nde eñentregai'arã, voi nde ehejai'arã la nde oración, voi nde ndeejakovardai'arã, toiko la oikóva, tosurũ la osurũva, totini la otiníva, aníke re, aníke reguevi, aníke eperde la esperanza, ou hína, ou hína, ou hína, ou hína, ou hína la bendición, ou lo sobrenatural hína, el Padre nde proba hína, oproba hína, oproba hína, eh, fuerza, eh. Cuando más otarda nde más eñarrepenti, más eguerovia, más ecree upépe, más eñehumilla, más eclama al Padre. Péva ojapo los discípulos, auxilio, mba'éiko oikóta, mba'e. Cuarta vigilia he'i verso 48. Fue hacia ellos caminando sobre el mar y hacía como iba a pasar de largo. Ha! Ndohasamo'ãi de largo ndehegui la ne bendición che papá. Ndohomo'ãi otro lado, la ne mba'e, ne mba'erã, ne mba'erã. Ne mba'erã, ne mba'erã che compañero, upe og̃uahẽta nde, pero nde emoĩva nde parte. Pero cuando ellos vieron que él caminaba sobre el mar, pensaron que era un fantasma y se pusieron a gritar. Péaiko che bendicionrãve upéva ndaha'éi, seráiko péva la che bendición, jaduda. Mba'éiko péava, nontendéi ha'ekuéra la oikuaa peve aje. Eh? Oñemondýi tuichavéigui. A veces ko ñande nañantendéi mba'épa la oikóva, ndoumo'ãi oĩ piko che la bendición, ndochoromo'ãi che la bendición, nacherendúi voi piko pe Ñandejára. Eh? Ha'ete ñande la oúma la solución piko ndaha'éi ra'e tĩ porã reínte ra'e aja. Pero aníke upévare ti ñañeengañáti. No, no, no. Ya, no, péango oamaga'imi, pero péa oúta hína, péa no, péa ndopamo'ãi péicha. Sí, la verdadera bendición va a llegar. El verdadero Mesías vino. Era, no era algo apariencia. Hendýare la ou hína. Péicha hína lo mitã. La ñane bendición va a ser verdadera. Algo real, algo que va a cambiar la vida. Mucho más de lo que pedimos, imaginamos o pensamos. Péicha hína la ñane bendición de che hermano querido. Fuerza que. Eh, sí, ahí en el verso 50. Aníke, aníke, aníke pende py'akangy. Eh, aníke peñedesanima, chéko hína. Aníke pekyhyje. Upéva he'i ñande ko'ág̃a hína. Eh. Chéko hína, chéko hína, aiméko hína. Eh, aintercedéko hína ápe yvágape. Aníke peñedesanimáti. Oĩ ointercedéa, oĩ oora penderehe, oĩ oike va'ekue amoite santuario celestial-pe. Oraháva hína pe ipéchore pe pende réra, eh, como sumo sacerdote ha oñepronuncia la pende réra, la pende situación, eh, la pende oración, ha'e ojearra ha ombohasa al Padre-pe. La única manera de llegar al Padre que está en luz inaccesible es por medio del Mesías y sus oraciones y el amor que usted le tiene al Padre. Upéva og̃uahẽ al Padre. Og̃uahẽ ijapysápe ha ikorasõpe la pende oración a través del Mesías, og̃uahẽ en el corazón del Padre el amor que usted siente por él. Upéva jag̃uahẽ chupe a través del Mesías. Fuerza que los hermanos a seguir amando al Padre, a seguir adorándole al Padre, a seguir confiando en Él, creyendo en la intercesión de Yahoshua HaMashiach, nuestro Mesías. Fuerza que los hermanos, vamos todavía. Todos vieron, todos le vieron al Mesías. Ikyhyje'imi, pero sí, yo les digo a ustedes, muchos, muchos van a ver esa bendición, muchos van a ver esa grandeza de favor que el Padre va a hacer en la vida de ustedes. Porque peẽ peguerovia, peha'arõ, pesufrikuaa, peaguantakuaa, penepacienciakuaa, napeñedespacienciái ha napeapostatái, napehejareíri la jerovia. Peryrýi upe mandamiento-re, peryrýi la Ñandejárare, peryrýi la oración-re, peryrýi la ayuno-re, peryrýi creyendo en el Mesías, peryrýi en la fe en el Mesías-re. Upéva la iñimportante, lo hermano. Fuerza que hína. Entonces el Mesías se sube a la barca con ellos, se calmó el viento. Cuando viene lo sobrenatural, cuando el Mesías empieza a clamar, cuando vienen las bendiciones sobre el mar, traspasando los vientos, las mareas, De bárbaro. Ndaipóri de che ndojokói el Mesías-pe g̃uarã. Péicha he'i, ndaipóri situación dura y difícil ojokóarã la pene oración a través del Mesías og̃uahẽarã el Padre. Ha upe taha'e taha'éa situación ijetu'u ijetu'uve'akua rupi oúta la bendición ha og̃uahẽta la pende bárcape, la pende rógape, la pende vídape. Péicha hína péva ryke'ykuéra. Bueno, ápe he'i che hikuái, eh, ¿qué es lo que no entendían del pan? He'i. Eh, eh, verso 50, ¿qué versículo? Eh? 52. Bueno, pues aún no habían entendido lo de los panes. No, ay, no, no, Pepe coja no, no, ni che no entendéi. Ndéiko Pastor Sergio ontende mba'épa la mba'éichapa mba'épa ojapo el Mesías la omoĩpa onuhẽmba ha'e umi umi pan oĩva omultiplica va'ekue. Esos son milagros sobrenaturales, escapa nuestro razonamiento. Peko la he'iséva nde ha'ekuéra opyta upéva ocalcula hikuái ha no ne peteĩ milagro tuichaiterei aja. No, no, nontendéi mba'épa la oikuaa va'ekue hikuái upépe. ¿Mm? Ah, y po, así como vieron un milagro tan grande allí, que escapaba a su razonamiento, ellos también tenían que confiar mucho eh, en el Padre en ese momento de tormenta y dificultades que aunque no entendéis hikuái la mba'éichapa, pero ha'ekuéra oroviágui la el Todopoderoso de alguna forma oayudáta hague chupekuéra. Upéva kuri la mensaje upépe. Ellos, ellos tenían que, upéva ñandéve g̃uarã la mensaje. Che ndaikuaái la che siempre ha'e peẽme. Ndajaikuaái, che ndaikuaái la pene situación ijetu'u hína, hendypaite hína. Ni oĩ ñande voi ndajaikuaái mba'éicha upévagui asẽta he'i oĩ alguno. Pero ñande Ru oikuaágui mba'épa ojapóta ha mba'éichapa nenuhẽta upéi. Upéva ni nemboperde la esperanza la tuicha la ne problema hapo la ne problema ha nde ndeikuaái mba'éichapa esẽta chugui según los hombres nde ja echýma. Pero la fe en el Padre y el poder del Padre y la intercesión del Mesías cambia las cosas, hermano. Upéva tuicha mba'e hína. Jarovia arã, ndajaikuaái ndaikatúi ndajaikuaái mba'éicha ja no, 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 no se puede explicar. Cosa inexplicable ojesucede, oexistíko la milagro. ¿Quién puede explicar? Ni, ni los doctores pueden explicar algunos milagros. Una hermana que se contactó conmigo. Ja ivaipaitéma hágui, tehóntema epytu'u eha'arõntema, héẽ, ha tipo ere ne hentekuéra toho toñe'ẽ municipalidad-pe to to tokonsegi ne neñotỹmi hag̃ua lénto ma he'íma oĩ chupe. Claro, ivaíma. Umíva mba'e ipotavéma. Pero hubo confianza, hubo esperanza, hubo oración, súplica, ruego. Hasẽ delante del Padre ojepykyty yvýre. Eh, nomanói, nomanói, nomanói. Oho jey ojapo la, oho jey oñepresenta jey la idoctor-pe oikuaase la doctor marãpa oho. Che péa péa añandu kuri ha ko'ág̃a añeñandu porãvéma ha'etévo che fuerza ha'etévo ku akuera hína doctor, po mba'e piko la ojahecha, no puede ser, mba'e piko la ojapo la estudio ha a la fin. 80%, 90% ma la iñenfermedad ojukáta va'ekue chupe opa. Ñakã'akupaite jey la doctor-kuéra upépe. Pero no se explican. ¿Y ellos qué, qué dicen los doctores cuando eso? Los mismos doctores. ¿Qué dice? La ciencia no tiene explicación. Es un mila, un milagro he'i ha'ekuéra. Ha la doctor ma ndaikatúi oexplica hína. Entonces, hay cosas muy grandes que el Padre va a hacer en tu vida. Ani neperde la esperanza. La, el ser humano no solucionái nde, la ne patrón no solucionái nde, la ne banco no solucionái nde, la nde doctor no solucionái nde, la ne empresa no solucionái nde. Entonces más, ¿dónde? Anivéna nde umíare, umíante nde ereko esperanza. Tiene que traspasar tu esperanza sobre eso, llegar hasta el Padre por la intercesión del Mesías. Algo milagro. Peteĩ la milagro oĩ. Ahí la testimonio atýra oĩ. Ndéve g̃uarã oĩ, eh, hermano querido, hermana querida. Sí, mi hermano oyente, mi hermana oyente. Fuerza aquí. Bueno, eso en cuanto al la pregunta que me hicieron. Llegaron a la tierra de... Y ahí vos tenés que leer en esa parte, es en el verso 53. Lavín dice Ginosar, he'i allá. Y una ciudad. En ese cámara upépe, upépe oĩ hebraizado mapy la Genesaret. Genesaret, bueno. Llevaron la barca hasta la orilla y bajaron. Ya, libre-ma. Llegó la barca a destino. Vas a llegar a destino, vas a llegar a la bendición, vas a tocar orilla. Nde ehomo'ãi la fondo-pe. Aleluya! Esẽta voi hína pe tormenta-kuái, ja esẽma voi eho hína. Fuerza que. Eh, eso era. Mba'éiko osẽ og̃uahẽ hikuái upégui tiko mba'e ja oikóma. Ya oĩmbaite jeýma lo mitã. Salieron en la barca enseguida la gente lo reconoció. Eh, y continúa la misión. Che ataneti cosa, nde recontinuáta la ne misión. Péa ko problema, péa ko dificultad oúva hína. Péa notrunkamo'ãi he'i la ne misión. El Padre oĩ nde ayudáta ombou lo sobrenatural, el Mesías ora nde favorpe, ápe oĩ oráva nde favorpe, upépe ne congregaciónpe oĩ oráva nde favorpe, nde rehe odepende péa nde jerovia rehe ha ne cambio de vida, cambio de actitud, oĩrõ cosa resoluciona arã, rearregla arã ñande Rúndi, nde prójimo ndi ejapómake, porque resẽta péa ko tormenta-gui. Epyrũta la orilla-pe ha recontinuáta la misión, oĩ la proyecto orekóva ñandéve g̃uarã ñande Ru, ndopareimo'ãi oñecumpli arã, ojapóta ndehegui ha nderehe algo grande, fuerza. Péa la ñane mensaje. Maimína iporãha, qué lindo, che, eh? Qué lindo. Recorrieron por toda la, aquella región y comenzaron a traer en camilla a los enfermos y donde oían que él estaba. ¿Mm? Mba'e lo continúa la misión. Donde quiera que entraba y fuera a, en aldea o ciudades o campo, ponían en la plaza a los enfermos y le rogaban que le permitieran siquiera tocar el borde de su manto y todo lo que lo tocaban quedaban sanos. ¿eh? Así que si el Mesías está contigo, el, el mensaje final, primero he'i nde, ivai la porte, oñetumbáta la nde barca, ¿eh? Ou echa nde la espíritu la póra, ou nde la espíritu maligno, umíva po ndaha'éi ra'e nde ndaha'éi ra'e, ¿eh? Ou echa nde maldición pero bendición ra'e, ¿eh? Nde ayuda el Mesías ora nde rehe og̃uahẽ nde vida-pe, nde ayuda nembovyjy la orilla-pe, nde noñetumbái la nde barca, ¿eh? Ivaipa la nde porte, oĩ nde diagnóstico ivaíva, pero upépe al final mba'e he'i, mba'éicha opa la ñande, ¿eh? Quedaban sano, quedarás sano, quedarás sana, ¿eh? De habrá solución ndopavaimo'ãi la nde situación nderepavaimo'ãi nde fuerza-ke. Aĩ areko ndéve g̃uarã avei la maravilla ha milagro he'i ñande ñande Ru ko mensaje rupive. Ejeroviáke, ekambiáke la nde vida, eñarrepentíke, eñemoĩ porãke, errenunsiáke la nde falta, la nde pecado-kuéra. Eleéke la escritura, ehekáke la nembo'e arã, eñafirmáke, porque che ronuhẽta la orilla, ja ñasẽta ko tormenta vaiete de situaciones difíciles. Habrá sanidad, habrá solución, habrá bendición. Ndopavaimo'ãi péa he'i. Péa la ñane mensaje, péa ko jerovia reheve jame'ẽ gracia al Todopoderoso péicha opa haguére la ñande estudio de Marcos capítulo 6. Koste día opa, ko'ẽramo iko'ẽramo iko'ẽvo jajepoíta capítulo 7-pe lo mitã. Pe oránte che favor-pe avei che familiami reheve ha péicha jaháma hese hína ha'évoma peẽme hasta mañana. Shalom, bendiciones con el programa Ka'ay ha Torá.